Kakailian adda kaditi na paliw itipet sa itang aldaw, agpapada nga adda ti numero 6 iti bulan, aldaw kan ititawan. Amuyo kadi amo awagan daytoy a Palindrome Day, anya kadi daytoy. Kaipapanan daytoy kati anyaman nga aldaw nga adan itipet sa nga eksakto nga agpapada ti panakabasa na uray mabaliktad. Kas iti sarita matlang a race car. No mabaliktad kat race car ladda. Kanti numero a 1001. Wenno 1001. Iti petsa, sana maikan kano dagiti letters kanti slash, gaputan na patpatag dagiti numero. Ti kadaw yan a format ti petsa kat month, date, kan year. Ti June 26, 2026 kat naisurat kas 6/26/2026, wenno 6/26/2026. No basahan day nga agpaatras wenno agrugi ti maudi a numero kat agpadamat lang a 6/26/2026. No maminsan, tila ang dua a maudi a numero ti mararamat iti tawan. Saan nga agpapada ti panagsurat ti tunggal pagilyan kadagiti petsa. Gapo iti daytoy, ti palindrome date iti maysa pagilyan kat mabalina sa na palindrome date iti daduma. Ita Hunyo itatawan, adda ti Sangapulo a palindrome date nga agsasaruno. Nang rugi di June 20 aging gaintun June 29. Gapo taman mano dagiti a petsa adda dagiti daduma a kultura ti mangibilang kadagiti a nagasat. Aduma dagiti mangpili iti palindrome days para kadagiti dadakkel a pasamak iti biag kas iti kasar wenno panangrugi kadagiti baro a trabaho. Bayt adagiti matdaduma, mamati da adagiti ket aldaw a mangisimbolo iti harmony, balance ken good cosmic energy. Mausar pay daytoy kas tiyempo iti panagmannaman na ken panangipasdag kadagiti personal goals. Masursuro tayo no kasano ti panang tarigagay dagiti daduma at tattao iti kaipapanati gasat no adda ti palindrome day. No pay nagduma iti pagilyan kan lengguwahe, tarigagay tayo amang biro kadagiti kanito ti panagtutunos. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan.